meine Körper. meine Körper مطلب زما بدن. راځي په نن تاسو د بدن ظاهري بڼې تشریح کوو. meine Körper. der Kopf. der Kopf معنا سر. ځکه کاری په خاطر باندې استعمالېږي. der Kopf. das Haar معنا ویښته. بیا چې موږ ټول ویښتان باندې خبرې کوو سره کوم یو die Haare. das Haar. die Haare. die Stirn. die Stirn معنا تندی. die Stirn. die Augenbraue معنا وریځ. بیا چې وریځ یادو die Augenbrauen. die Augenbraue. die Augenbrauen. das Ohr. das Ohr معنا غوږ. die Ohren معنا غوږونه. das Ohr. die Ohren. die Nase. die Nase معنا پوزه. die Nase. der Mund. der Mund معنا خوله. der Mund. das Auge. das Auge معنا سترګه. die Augen معنا سترګې. das Auge. die Augen. der Zahn معنا غاښ. der Zahn. die Zähne معنا غاښونه. der Zahn. die Zähne. die Backen. die Backen معنا غومبوري. die Backen. das Gesicht. Gesicht معنا مخ. das Gesicht. der Hals. Hals معنا نک یا غړی. der Hals. der Bauch. Bauch معنا خېټه. der Bauch. der Rücken. Rücken ویل کېږي ملا ته. der Rücken. die Brust. Brust معنا سینه. die Brust معنا سینې. die Brust. die Brust. der Arm معنا بازو یا لاس چې کوم دیز پورې وي. der Arm. Ellenbogen. Ellenbogen معنا څنګله. Ellenbogen. der Hand معنا لاس. der Hand. die Hände معنا لاسونه. der Hand. das Bein. das Bein ویل کېږي ټولې پښې لپاره تر څو دیز پورې راورسېږي. صحیح ده. das Bein معنا پښه یا لیګ تایس چې موږ ته وایو ورته. das Knie. das Knie معنا زنګانه سترګه. das Knie. der Fuß معنا پښه. د چې دوه پښې یادومه. die Füße.